ꞌChiến ꞌláng lỏ bón hiêm ꞌchự ꞌpứng cá cón quí ꞌpéng khong mú ải pi pay cón ꞌváng vảy. Căn đảy péng hảy, ꞌchiến cái hảư ꞌchu pun ꞌlán ꞌlún lăng. Nhẳn ꞌsướng chẻng nả ꞌviạk ꞌnị, ꞌpứng bóng ꞌviạk vảy púc ꞌnhó ꞌluống sáo hủ, ngươn ꞌláng ꞌchiến ꞌláng hảư học sinh, ꞌcọ đảy tỉnh Điện Biên pông chaư chắc ꞌnăm cuông ꞌdan cai ꞌmá. Pay ꞌliệp ꞌtoi sỉm ꞌtáng ꞌla pháo, ꞌhí cháo ꞌhọt 2 cây số lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng bóng ꞌviạk cuông chương trình chấp ꞌnăm ꞌtoi ngươn ꞌhói ꞌcốn chiến sĩ Điện Biên đảy ꞌchương phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Điện Biên khay ók. Cai ꞌpứng bóng ꞌviạk ꞌnị, ꞌpứng ꞌmự bươn tó ꞌsốn tộc da khong cuôn kéng dân ꞌcọ phấn đaư đảy ꞌvạu ók kéng ꞌchoi ꞌpứng ꞌnọng ꞌhụ tứm ꞌmá ngươn ꞌláng ꞌchiến ꞌláng. ꞌNọng hên sú ti khong mốc ꞌmá chaư ꞌpứng bóng ꞌviạk pay hẻng cuôn khửn ꞌmứa tượng đài khong ải Tô Vĩnh Diện, ꞌpưa ꞌva ꞌchớ khửn ꞌmứa nẳng hẳn ꞌpứng ꞌnọng đảy ꞌmứa ꞌhọt nẳng bón ải ꞌlái mo, ꞌnọng hên sú ꞌnị hung nả ꞌmá ta, ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ đảy chấp ꞌnăm nẳng sỉm ꞌtáng mú chiến sĩ khong ꞌsúm ꞌháu té chảu ꞌla pháo, ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ hên đảy khu da ꞌchá tộc da kéng ꞌluống ꞌlái mo. Té bươn 10 pi 2022, cuống ỉn ꞌnưng ꞌcọ bua ꞌtoi ꞌluống é ꞌvạu ꞌvạu ꞌmá ngươn ꞌláng, sỏm hảư ꞌpứng ꞌnọng học sinh cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông nẳng cuông tỉnh, đảy Đài Phát thanh kéng Truyền hình Điện Biên khay ók, ꞌhôm ꞌmí ꞌchư khé ngươn ꞌláng Điện Biên ꞌcọ ꞌvạu ꞌmá đảy ꞌcọ đảy lai ꞌláng đi, kéng đảy lai ꞌcốn chốm hặp. Chứng chẻng ꞌluống ngắm pun kéng ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ ꞌhôm phấn hảư môn ép ꞌnị. ꞌPứng ꞌluống pên máư ꞌsứa khong ngươn ꞌláng Điện Biên chính lỏ ꞌpứng ꞌnọng bua ꞌmá ꞌpứng há ꞌlốm máư vảy ꞌpứng ꞌnọng ꞌmặc ꞌmuôn cắp ngươn ꞌláng ꞌchiến ꞌláng, ꞌmặc ꞌmuôn cắp bản ꞌmướng, ꞌhặc ꞌpéng bản ꞌmướng ꞌhướn quê đon bể khong chảu. Chương trình ꞌnị ꞌcọ sú ti ꞌlới đi. Báu pé ꞌsướng ꞌviạk ép ꞌhiến nẳng páo sư ꞌpứng ꞌluống thông hủ ꞌmí đảy lăng ꞌchớ chốm hặp ꞌpứng bóng ꞌviạk chấp ꞌnăm ꞌtẹ ꞌtẹ, ꞌcọ ꞌchoi ꞌpứng ꞌnọng học sinh saư chăm ꞌsứa sáo hủ ꞌmá ngươn ꞌláng ꞌchiến ꞌláng khong ꞌpứng ꞌláng ꞌsốn ꞌpẹ ꞌmướng thành phủ, ꞌnị ꞌsứ ꞌsứ lỏ ꞌluống pun khong lai ꞌhướn ꞌchương đang ꞌhựt ꞌhọt kéng chấp ꞌnăm cai ꞌviạk ꞌdệt khắc khó. ꞌMí ꞌsướng ꞌva bó son ngươn ꞌláng ꞌhặc bản ꞌpéng ꞌmướng lỏ ꞌnưng cuông ꞌpứng nả ꞌviạk sú ti quan trọng, ꞌhướn ꞌchương ꞌcọ uôn ꞌpá đoàn thanh niên ꞌpứng tổ chức chuyên môn chấp ꞌnăm lai bóng ꞌviạk ꞌhôm phấn bó son hua chaư ꞌhặc ꞌmướng sương ꞌchựa kéng ngươn ꞌláng cách mạng khong Việt Nam, sủ ꞌsướng khay ók ꞌpứng ꞌchu ép ꞌnọ ꞌchớ báu ꞌcọ ꞌpứng bóng ꞌviạk chấp ꞌnăm ꞌtẹ ꞌtẹ, ꞌmự ꞌnưng ꞌdệt chiến sĩ báu ꞌcọ chương trình uôn chỉ ꞌtoi bát tin khốn lính. Ngươn ꞌláng lỏ cốc co, cốc co khong ꞌchựa ꞌcốn ꞌnưng, pun ꞌlán pá nóm cẩn péng khay ngươn ꞌláng ꞌnị đảy ngắm pun quảng tưa ꞌsứa máư vảy hủ chẻng ꞌsứa ꞌmá bản ꞌmướng phủ ꞌcốn kéng ꞌpứng ꞌláng ꞌsốn ꞌpẹ, ꞌpứng ꞌcốn ꞌmí công cắp bản ꞌmướng. Lịch sử lỏ môn ép ꞌmí ꞌluống ꞌhéng sú ti quan trọng, tủm ꞌpúa ꞌluống thông hủ quí ꞌpéng púc ꞌnhó khu hung nả ꞌmá ta cuông pun ꞌlán pá nóm. Lỏ ăn pơng ꞌvạu ꞌmá ngươn ꞌláng ꞌchiến ꞌláng mẳn đi sú ti căn ha, lưn ꞌsứa lỏ cuông ꞌdán hổ ꞌhôm hiện đại, ꞌchoi ꞌpứng ꞌnọng ꞌnhó sung ꞌluống thông hủ hiêm ꞌchự kéng quí ꞌpéng ngươn ꞌláng ꞌchiến ꞌláng, tủm ꞌpúa kéng ꞌpứng ꞌnén ꞌchiến ꞌláng ꞌnhương ꞌmự ꞌnhương mẳn đi.